Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ҩаԥхьа ихацҳаркуеит адырраҭара «Агәҭыха». Уахы инаркны иара аефир аҿы иҟалалоит есхаша. Абри астудиаҿы ҳасасцәеи ҳареи ҳарзааҭгылалоит ажәлар ргәы иҭыхо, ргәы иҵхо азҵаарақәа. Уахатәи ҳтема зықәра намӡац аҿар рзинқәа рыхьчара иазкуп. Атема ҭбаауп, уи иаҵанакуа зегьы ефирк иҳазҭамгӡар ҟалоит аҟынтә, ҳара лымкаала хырхарҭак ауп ҳазлацәажәарц иаҳҭаху. Зықәра намӡац аҿар ишакәым ирызныҟәо, ҭакԥхықәрас идло атәы. Ус еиԥш амчымхара ахәыҷқәа ақәдмыршәаларц азы иҟаҵатәу. Иаразнак исҳәарц сҭахуп, аԥсыуала уи ԥшӡам ҳәа згәы иаанагақәо ҟалар алшоит, уи алацәажәара ԥшӡам ҳәа. Аха, ишырҳәо еиԥш, азҩа зӡаз иан дагоит. Убри аҟынтә апроблема иаартны ҳаламцәажәар, уи аӡбара залыршахом. Иаҳҵәахыр, иара шыҟац иаанхоит. Арахь ас еиԥш ацәгьоурақәа ҳтәылаҿы изныкымкәа аҭыԥ роухьеит. Убри аҟынтә, иаартны ҳахьалацәажәо аиҳабацәа шәҿаԥхьа аҭамзаара шьҭасҵоит. Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп аԥсихиатр Константин Ануа, атәыла апрокуратура хада аусӡбарҭатә усбарҭа апрокурор Кристина Ашәԥҳа, Аԥсны ахәыҷтәы фонд аиҳабы Асида Ламиаԥҳа, арҵаҩы Кама Хорааԥҳа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Зегьы ижәдыруеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ажәлар ирылаҩыз ахҭыс атәы, Аҟәатәи ацхыраагӡатә школқәа руак аҵаҩы аӡӷаб илыдҳәалоу ахҭыс. Ари ахҭыс акырӡа ауаажәлар рыҩныҵҟа агәынамӡарақәа рызцәырнагеит, еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟан, аха, хымԥада, зегьы ақәыӡбон. Афакт инамаданы ихацыркуп ашьауӷатә ус. Аха уи нас аҭҵааратә усқәа аҵыхәтәанынӡа инагӡаӡам азыҳәаны ахаҭарақәа ҳрылацәажәаӡом, иара атема ахаҭа ҳалацәажәап, абас еиԥш ацәгьоурақәа ҟазҵо ҳтәылаҿын ирыдло аҭакԥхықәра азакәан аганахьала. Апрокуратура хада аҟны иҳарҭаз адырраҭарала, 2013 шықәса раахижьҭеи зықәра наӡам ахәыҷқәа рцәаԥҽра азы ашьауӷатә усқәа фба хацыркуп. Апрокуратура хада ахаҭарнак ҳастудиаҿы дыҟоуп, ажәа лаҳҭап, Кристина. Иҭабуп, Асҭанда. 2013 шықәса инаркны 2018 шықәса аҩба амзақәа налаҵаны, исҳәарц сҭахуп, фба аусқәа, ашьауӷатә усқәа хацыркуп. Убырҭ иаҳараӡакы Аҟәа ақалақь апрокуратуреи, насгьы Аҟәа араион ақалақь апрокуратуреи ихацдыркит абырҭ ашьауӷатә усқәа. Фуск ҳәа зыӡбахә сымоу рҟынтәи уск уи иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахь ишьҭын, иреиҳаӡоу аӡбарҭа ишьақәнарӷәӷәаз аӡбала ҩыџьа ауаа ҭакын ашықәс рацәа рыдҵаны. Уи нас ажәларгьы ирдыруеит, иара Facebook адаҟьақәа рҿынгьы зныкымкәа ицәырҵқәахьеит, убри аҟынтәи рыжәлақәагьы сҳәар сылшоит, рыхьӡқәагь сҳәар сылшоит, аӡәы ижәлоуп Кьышьышьан Амбарцум Карапет-иԥа, аҩбатәи Буриак Михаил Борис-иԥа. Абарҭ зықәра наӡам ахәыҷы, 10 шықәса зхыҵуаз, иара Кьышьышьан ҳәа изышьҭоу ихәыҷы, нас ишакәымкәа длызныҟәан, аҵыхәтәаны ахәыҷы лыԥсҭазаара далырхит. Иахьа исҳәар сылшоит, ашықәс рацәа Шаҟа шықәса рықәҵаны иҭакуи, Кристина? Кьышьышьан иқәҵоуп 20 шықәса. Урысшәала иуҳәозар, в колонии строгого режима, иџьбароу нас режим змоу аколониа ҳәа изышьҭоу дҭакуп, иахьа уаҟа дыҟоуп. Буриак ҳәа зыӡбахә ҳәоу, уи 19 шықәса имоуп, иара убас убри аколониа аҿын ихигоит ишықәсқәа. Иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп абри иџьбароу, ихьанҭоу арежим, убри иаҵанакуа, мышкы, мышкы ҳәа ицоит аума? Убри арежим иара ҩымш нас дҭатәазар, хԥа ҳәа иԥхьаӡоуп, аха иаҳа ашықәс рацәаны ихигароуп ауаҩы. Абни иҟаиҵаз ацәгьоура иақәнаго арежим ҳәа иԥхьаӡоуп колония строгого режима. Уажәы иаҳҳәап, иаҳа имариоу арежим аҿын ауаҩы мышкы дҭатәар ауеит, хымш ҳәа ицоит. Иҟоуп аколония поселения ҳәа изыхьӡу. Ус акәымкәа, ари ацәгьоура ахьыџьбароу азыҳәан ҳәа, иаҳа иӷәӷәоу арежим иҭаны дҭакуп. Ҩымш дҭатәар, хԥа ҳәа иазгәаҭоуп. Анаҩстәи афактқәа рахь ҳгьежьуазар, исҳәарц сҭахуп даҽа хә-уск шыҟоу, урҭ ахә-уск макьана аӡбарҭахь ишьҭоу ыҟоуп, аха аус еилыргара макьана иахьаламгацоуп, иахьхыркәшам ыҟоуп. Иҟоуп Гәылрыԥшь абыржәы аабыкьа, февраль мза азыҳәан аӡба ишьақәнарӷәӷәаз Гәылрыԥшьтәи араионтәи аӡбарҭа, аха убри унақәныҟәаны иуҳәозар, хара идҵаны дҭакуп Самсониа зыжәлоу, 15 шықәса иҭоуп, ишысҳәаз еиԥш, колония строгого режима ҳәа урысшәала иуҳәозар, убри арежим инақәыршәаны 15 шықәса иҭоуп. 79 шықәса зхыҵуаз абырг. 60, ааи, шәиашоуп, шәиашоуп, уи, ус иуҳәозар, рықәра 50 инаркны, 70, 71 инарҭысхьаз ыҟоуп шьҭа. Дызҭаркыз, нас ишакәым дизныҟәеит ахәыҷы зықәра наӡамыз. Ихыҵуан уи ахәыҷы 8 шықәса. Иашоуп, ааи. Жәба дырҭоуп. Анаҩсаны, зегьы ижәдыруеит нас, Џьапуа Асҭамыр ишакәымкәа аӡӷаб зықәра наӡам, нас лцәа ԥиҽит ҳәа аԥсышәала иуҳәозар усоуп, убригьы иус макьана ишьҭӡам аӡбарҭахьы, аха ашьауӷатә усеилыргара ахыркәшарахь инеихьеит, дук харак имгакәа, нас ҳақәгәыӷуеит, убригьы аӡбарҭаҿы инеип, ацәгьауаҩгьы ишақәнаго азакәан еиԥш, нас дахьырхәхап ҳәа. Иҟоуп еиҭа аус, Аџьынџьал дахьыҟоу, убригьы, убри аусгьы ахәыҷы зықәра наӡам идҳәалоуп. Уигьы ушьҭа ахыркәшарахь инеиуеит, аӡбарҭахь инеиуеит, еиҭахгьы исҳәоит, азакәан ишықәнаго, нас иқәнаго ахара идҵахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҷкәын хәыҷы, нас иҵегьы нарҭбааны аҳәара уиаҟара азин сымамзаргьы, исҳәар сҭахуп, убри аҷкәын хәыҷы, иҟоуп ацәгьаура аҵыхәтәанынӡа ианузнаго, иҟоуп ацәгьаура аҵыхәтәанынӡа ианузнамго, аҭагылазаашьа акы уԥырхагахо, уара ухатә ҭагылазаашьа акәымкәа, даҽакы ҭагылазаашьак ануԥырхагахо. Урысшәала ҳҳәозар, покушение на преступление ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҿын, нас уи хәыҷык, иаҳҳәап, угьежьуазар, иуҳәозар, ахараҵара аганахьала иаҭәоу, ашықәс уҳәозар, маҷк иаҳа еиҵоуп, ани ацәгьоура аҵыхәанӡа Еилкаауп. Иара ацәгьоура аҵыхәанынӡа изнамгаӡеит, ауаҩы диԥырхагахеит. Ааи, ауаҩы диԥырхагахеит, убри аҟынтәи ахәыҷы деиқәхеит, деиқәдырхеит ҳәа сҳәарц. Иус аҵыхәтәанынӡа иҭҵааума, дҭакума? Иус дҭакуп, ҳәарада, даанкылоуп, аус еилыргарагьы иаҿуп, аҵыхәтәагьы иаиоит ҳәа агәы иаанагоит. Чкадуа Валери Леварса-иԥа, уигьы ахәыҷы зықәра наӡам ҳәа иԥхьаӡоуп, аӡӷаб, иара убас, нас, дыршәаны, мчыла, ахәыҷы ишылҭахымыз, амашьына дҭартәаны, иахьыԥхьакырҭоу аҭыԥ аҿы дганы, ишакәым ала длызныҟәеит, аха, нас, иус нагӡаны ицәгьа хәыцра ҟаҵаны, ушьҭа сдәықәлап анигәахә, аформа зшәыз ауаа, нас дааныркылеит. Дааныркылеит, иахьа дҭакуп, Аус еилыргара иаҿуп, уи иаҳа, нас иҿыцу аҭагылазаашьа ҳәа, нас цәгьаура ҳәа иԥхьаӡоуп, уиаҟара ҵӡом, ижәдыруеит иҟалеижьҭеи, убри азыҳәан ҳәа ԥыҭрак ашьҭахь, нас уигьы аӡбарҭахь ицозар акәхап. Шәара, апрокуратура хада исынаҭаз адырраҭарала, иара Ҷкадуа 2012 шықәса раахыс, нас изныкымкәа дааныркылахьан, аара иҭан абри аусқәа рганахьала, нас. Ишәиашоу, шәиашаму сара уажәы исзыҳәаӡом, избанзар ҳара азакәан ишаҳәо шәаргьы ижәдыруеит, иҟоуп, нас, урысшәала иҳәозар, презумпциа невиновности, ус ами, аӡбарҭаҿны ианеилакы, аӡба ишаҳәо еиԥш, иаҳҳәоит ҳаргьы абри ауаҩы ихароу, ихараму, аха ишәҳәаз аганахьала исҳәар сылшоит, нас аинформациа ҳәа иҟоу, убысоуп, иахьа аус еилыргара иаҿу аорганқәа, уи, нас, инырҭкааны ирзыҳәаӡом, уаҩыза азин рымаӡам, аха убыс 2013 шықәса инаркны, 2018 шықәсанӡа уи ус акны иҟамызт ҳәа. Убыс, нас убри ашьҭра иқәуп убыс. Апрокуратура хада санрыдҵаала абри атема ала, убыс сарҳәеит, нас, абри аибашьра ааилгеижьҭеи шаҟа факт ҟалахьеи, раԥхьа абри аҩыза ахҭыс анбаҟалеи ҳәа санразҵаа, изыхәҭоу амаҵзурақәа ирхагылоу ауаа, имаҷын, нас, абас еиԥш иҟаз аусқәа ҳа ҳҟынӡа иаанамгаӡацызт, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәаноуп еиҳараӡакгьы абарҭ, нас, аҭыԥ анроуз, рҳәеит. Иҟалалон ианрыдҵаалоз арзаҳалқәа аналарҵоз ауааԥсыра, аха иалырхуан аусҭҵаара ианалагалак, иеиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны. Убри атемагьы анаҩсан ҳазааҭгылар сҭахуп, аха уажәы, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, афактқәа шәаҳаит. Исҳәарц исҭаху, иҭабуп, Асҭанда, иахьа абра ҳахьеизыбгаз, насгьы абри еиԥш иҟоу, иуадаҩу аԥсуаа рзын азҵаара иахьықәшәыргыло, ари апрограммагьы иахьӡу «Агәҭыхоуп». Ус, рыцҳарас иҟалаз, аԥсуаа рҿы абри сара исгәамԥхо хаҭала, абри аграқәа иҳамазар, рыцҳарак ҳақәшәозар, ашьоура, мамзаргьы абри, ишырҳәаз еиԥш, ацәаԥҽра иақәшәозар, ахәыҷқәа абас ишакәым ианрызнеиуа, ҳара иаҳӡоит, иаҳҳәар ҳҭахӡам иаартны. Абри абарҭ ахҭысқәа иҳзеиҭалҳәаз ари апрокурор, убра абарҭ ахәыҷқәа зықәра наӡам ҳәа иҟоу иақәшәаз, убри еиԥш арыцҳара, акаамеҭ иақәшәаз, урҭ аҭаацәа бзиақәа ирылымҵӡеит, ижәдыруазар, Зҭаацәа ԥсыҽу. Аиеи, зҭаацәа ԥсыҽу, мамзаргьы зан дыҟам, мамзаргьы заб дыҟам, аиаҭымгьы дҟалоит, мамзаргьы егьырҭ амилаҭ, ус, абас ауаҩ аҭынхеи дызмам, ма аԥара змам ауаа рхәыҷқәа убас ирзыруит. Ҳара абыржәы иахьатәи аамҭа ҳазҩа ҳӡар ҳҭахуп, аха ҳахәыҷқәа иагоит, убриоуп иҟало. Аԥсны аԥеиԥш иҟоу ахәыҷқәа роуп, сара аӡӷаб дсымаӡам, аха Авмоҭа хәыҷы дсымоуп. Иахьатәи абра ҳазегьы итәоу ауаа, иаҳзыӡырҩуагьы зегьы, уи уара умоҭа убас иузырур, душьратәы, душьоит уи ауаҩы, иуԥшаауеит убри еиԥш абри аметод, мамзаргьы душьыр уҭаххоит, думшьыргьы. Уи ашьоуроуп. Иҟами азакәан аус ауртә еиԥш. Уи ҳара ҳҿы, излаадыруа, ҳара ҳҿы абри ашьра иаанкылоуп Аԥснытәыла. 2007 шықәса рзы амораториа. Амораториа аԥырҵеит, ашьра ааныркылеит. Аха иҟоуп абри рыԥсы ҭанаҵы аҭакра ҳәа иҟоу. Абри иҟами, абас еиԥш иҟоу абри ахәҭаҷқәа, мамзаргьы ҳара абри ҳкодекс аҿы. Убри еиԥш иҟоу, сара исҳәаӡом уажәы, сара исҭахуп убри ирыдыргаларц ҳәа, иҭаркырц рыԥсы ҭанаҵы. Аха ахәыҷқәа абас ашәарҭара ианҭагылоу, уи абри ҳара ҳажәларгьы ашәарҭара ҳҭагылоуп. Иахьа ахәыҷы ашколынтәи аҩныҟа уцаны, 10 шықәса зхыҵуа аҩныҟа дааугоит ушәаны, акы ҟалоит ҳәа, ма ак лыхьуеит ҳәа, уи сара исыԥхьаӡоит, даара иӷәӷәаны ҳақәыӡбароуп убри еиԥш иҟоу ахҭысқәа. Саҭамыз ус иахьысҳәо, аха иаҳдыруеит, иаҳдыруан, абас иҟалалоит. Аха уи ауаҩы ачарагьы днеиуеит, аԥсраҿгьы днеиуеит, ҳара дҳалагылоуп, ҳара даҳдыруеит, аха дахьаанаҳамкылаз, убри даара сгәы иалсуеит, насгьы рыцҳара дууп ҳәа абас исыԥхьаӡоит. Ажәытәан абас еиԥш ацәгьоурақәа ҟазҵоз ауаҩы иҭынхацәа иааигәыдҵан дыршьуан, иара аҽныҵәҟьа дыржуан ҿыцха, акәыба дҭамҵаӡакәа, иҭаацәагьы ус аныҟарҵалак, нас аахаз ауз аҭаацәа ршьа руӡомызт. Ацәгьауаҩ иҭаацәагьы рхы ныҵга-ааҵган имҩаԥыргон, нас рҭынха иҟаиҵаз ацәгьара атәы еилкааны. Агмыгра зынӡак иҟазҵақәаз убарҭ дара рыԥсы ҭанаҵы абахҭа иҭакызароуп. Убас исыԥхьаӡоит. Кама, шәара шәгәы? Ижәдыруеит шәара, ҳара бзиа иаҳбоит иахьа Урыстәыла аганахь аҿырԥштәқәа ҳамго, иахьатәи аурыс думаҿы убри еиԥш азакәан апроект иаларгалеит, убри еиԥш иҟоу абри, ахьӡ ибзиам аҳәара ҳҭахым, убри апедофилиа ҳәа иҟазҵаз рыԥсы ҭанаҵы абахҭаҿы иҭакызар. Уи еиуеиԥшым атәылақәа рҟны еиуеиԥшым азишьақәа амоуп, Китай, Иран, Ирак, Латинтәи Америка атәылақәа рҟны зынӡа инаргәыдҵаны. Иара Америкагьы иршьуеит урҭ ауаа. Африка рыԥсы шҭоу ирбылуеит зҳәаз еиԥш. Аха убри сара исҳәо Урыстәыла аурыс думаҿы инаргаз абри азакәан абыржәы ааигәа иҟарҵеит. Абри аҩыза ҟазҵо ауаҩы ари дгыгшәыгуп. Ахәыҷы абас гыгшәыгҵас ирызнеиз ауаҩы ирҭаат нас ашықәсгьы, инҵәоит уи ашықәсгьы дҭымҵуеи, ари аҩыза зыӡбаз, згәы иҭазкыз ахаангьы ихашҭып ҳәа саам. Ауаҩы ари ажәлар дрылгатәуп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Дычмазаҩызар ахәышәтәырҭаҿ дышьҭазаат. Избанзар, сара ауаҩы зхы зтәны 10 шықәса, 10 шықәса зхыҵуа ахәыҷы ишакәым дизнеиуеит ҳәа сааӡам, зхы зтәу ауаҩы. Сгәанала, ари ауаҩ ихы итәӡам, ари дгыгшәыгуп са сзыҳәан, ари еицәоу ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Насгьы уажәы арҭ ирацәахеит ҳәа сгәы изаанаго, ргәы иаанагоит, ҳус аӡәгьы ибаӡом, иԥхьаҳкуеит, иаҳҵәахуеит, насгьы ауацәа рымоуп, аҭынхацәа. Изыхҭысуа ахәыҷқәа ара ишеилыскааз ала рсоциалтә статус лаҟәуп. Уаҵәҟьа иаҳҿагыло аӡәгьы дҟалаӡом, ҳзыршәо акагь ҟалаӡом, абриоуп ргәы иаанагара. Абриоуп агыгшәыгцәа зхоу ауаҩы иҩныҵҟа иӷро адәахьы индәылҵуа, ианимам ақәыӷәӷәара, ианимам, инидыруа акагьы шизыҟарымҵо анидыруа изааимҵои? Ауаҩ иԥсы, ауаҩ бзиа, ауаҩыза ахь ихы инаигаӡом. Ара аԥсихиатр ҳастудиаҿы дыҟоуп. Анемец ҵарауаа рыҭҵаарақәа рыла уажәы хықәкыла апедофилиа ҳгозар, ари нас патологиатә хьаҵроуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Константин Давид-иԥа, ари нас чмазаразар, ишԥаизнеитәу абас еиԥш иҟоу ауаҩы, дыхәышәтәума? Уажәы зышәҭаз, са спрофессиахь инаӷралан ҩбаҟа жәа рҳәеит. Уи ауаҩы дгыгшәыгхацәоуп. Иҟазшьа, ихныҟәгашьа агыгшәыг еиԥш ианыҟало, ихы анеиқәшәам ауп. Зхы еиқәшәоу ауаҩы аԥшқа лҿы педофилиа ажәа иаанаго уи ауп, педи, ахәыҷы лыбзиабара. Аха уи абзиабара, ахәыҷқәа зегь бзиа иаабоит, аха уи рыбзиабара абри аҳәса бзиа ианырбо ахацәа убыс еиԥш рыбзиабара ҟалоит. Рыҽрызнымкыло абри ахәыҷы иҿы инеин аҟынӡа. Ари иахьӡуп патология психики. Патология — это болезнь. Уи чмазароуп. Аха чмазаразар, нас арҭ зегьы абольницаҿы ишьҭаҵаны рыхәшәтәра ҳалагоума, мамзаргьы ишԥаҟаҵатәу? Иузыхәышәтәуама ари? Убри азҵаарагьы интересуп дара. Педофилиа ҟазшьа ҷыдоуп, ҟазшьа бааԥсуп. Ауаҩы иҩныҵҟа иӷроу, ицәеижь иалоу амгәарҭа иҭигаз ҟазшьоуп. Ахәышәтәырҭаҿ днышьҭаҵан духәышәтәуазар, уи даара ибзиоу усуп, аха абарҭ рҩызцәа ауаа, абна ишышәҳәаз еиԥш, рыԥсы ҭанаҵы изолиациа рзутәуп. Уи абольницаҿоума, абахҭаҿоума, иахьакәзаалакгьы. Избанзар, урҭ шәарҭоуп. Рхазы акәӡам изышәарҭоу, излоу ауаа рзыҳәан ишәарҭоуп. Ус акәзар, педофилиа уа ашәҟәаҿгьы иануп, чымазароуп. Ачымазара рхәышәтәуеит. Не наказывается, болезнь лечится. Ну, ахәышәтәра, абольницаҿ дысшьызан хымш, мызкы аҩныҟа мап. Урҭ рыԥсы ҭанаҵы ахәышәтәырҭаҿ ма иҟазароуп, ма, шышәҳәаз еиԥш. Аха иара иҭахымзар, мчымхарала дырхәышәтәуеит. Иҟоуп азакәан, ибзианы ирдыруеит, принудительное лечение, мчыла. Уи иуҭахызар, аныҟа ухыхьуазар, унеиуа ахәшә урҭоит ухы, аха уԥсихика ҽеимзар, насгьы уара иааукәыршан иҟоу ауаа рзын ушәарҭазар, ма ухы азыҳәан ушәарҭазар, уҽушьыр ҟалоит, ухы иагәыҵари, урҭ ажәаҳәарада. Ашьауӷатә кодекс аҟны иарбоуп ус еиԥш иҟоу астатиа? Принудительно. Ахәҭаҷ. Ааи, ааи. Константин Давид-иԥа, нас убыс еиԥш иҟоу ауаа, егьырҭ ауааԥсыра иахьрылоу акала ирылукаар алшома, егьырҭ иреиԥшымкәа, иаҳҳәап, нас, уҽырцәыухьчарц азыҳәан, уи мамзаргьы адәахьала ауаа зегьы еиԥшуп. Адәахьала убарҭаӡам. Убарҭаӡам. Ирҳәоит, ауаҩы ажәа адәахьала иӷроуп ауаҩы иҩныҵҟала. Избанзар, урҭ адәахьала ирыдубалаӡом. Шьоукы уи педофилиа хәыҷқәа ус ирызныҟәо. Иҟоуп патология сексуального влечения. Иааигәыдҵаны ауаҩы дишьуеит. Нас убри иишьыз аԥсы ԥҳәысҵас длызныҟәоит. Шәгәы ишԥаанаго? Абарҭ рҩызцәа ажәаҳәарада иаҭахуп аусӡбаратә, психиатриатә, психологическая экспертиза. Урҭ мышкала унарыхәаԥшны аҭакгьы узыҟаҵаӡом. Ауаҩы уи ҟауҵарц азыҳәан мызкы, ҩымз уихәаԥшроуп, дҭуҵаароуп, абас. Уажәшьҭа ҳалацәажәап иара амчымхара иақәшәаз ахәыҷқәа ртәы. Нас, абас еиԥш ахәыҷы данақәшәалак, уи хымԥада иԥсихика ианыруеит. Шәара шәгәанала, убри аамҭала акәу, нас ихашҭуа, мамзаргьы иԥсы ҭанаҵы иԥсихика ааха иоуоу, абас еиԥш амчымхара иақәшәаз ахәыҷы? Ажәаҳәарада, иԥсихика ааха аиауеит ахәыҷы, нас иара убри аекспертиза ҳәа сызҿу, ари аҵыхәтәан. Убри изынхома иԥсы ҭанаҵы? Аи, иԥсы ҭанаҵы иҭынхаӡом, иҭынхаӡом. Убри аҵыхәтәаны шәызлацәажәаз ахәыҷы, ахәыҷқәа ҽеила зыԥсихика ҽеим аҵара ахьырҵо, вспомогательная школа, убраҟа аҵара, значит, убри ахәыҷы хәыҷык лыԥсихика ҽеимызт, ажәаҳәарада уи иахьӡуп экспертиза потерпевших, амчымхара иақәшәаз ауаа рекспертиза. Убырҭгьы ирзутәуп експертиза. Хыхь салаган сажәа насмыгӡаӡеит, ишсарҳәаз ала, апрокуратура хадаҿы ауаа, иаҳҳәап, убыс еиԥш амашәырқәа, амчымхарақәа, ацәгьоурақәа ирықәшәаз ауаа арзаҳалқәа аларҵоит, аха нас иалырхуеит. Џьоукы ԥхашьоит, џьоукы иҟалоит идыршәазар, џьоукы иҟалоит иахьдырхәызар. Абас еиԥш иҟоу аҭаацәа рахь шәара ишәымои агәаанагара? Ауаҩы ихәыҷы ацәгьара дақәшәан, арзаҳал иҩуеит, аха нас еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, дахьхәуеит убри. Шәгәаанагарас ишәымоу, абас еиԥш иҟоу аҭаацәа дара рхаҭақәагьы аҭакԥхықәра рыдӡами? Абри идыршәазар ҟалап, мамзар зны-зынла ишәымдыруа аԥарагьы рырҭар ҟалоит. Уи ҳара усҵәҟьа иаҳздырӡом, избан изыҟарҵеи убас ҳәа. Аха иара апрокуратура ҳәа иҟоу, мамзаргьы абри аусбарҭақәа рҿы аус иахьырӡбо, апрокуратура иахьеилдырго убри аус, дара уи иахәаԥшыроуп, убри арзаҳал сара стәала, уи уажәы сара сиуристым, аха абри иҟалеит убас еиԥш иҟоу ацәгьоура. Уи иара арзаҳал иргозаргьы, ацәгьоура ҟамлеи, уи ала дара иақәныҟәароуп. Убас сара сгәы иабоит. Исыздыруам, шәара ишәҳәап. Ииашоуп ишәҳәо, ииашаны шәазнеиуеит. Аха асҭанда исҳәарц исҭаху арзаҳал анышәҳәа, абра, абарҭ еиқәҳаԥхьаӡоз аусқәа ируакуп аус Мирофоров Илиа ҳәа. Нас убригьы ахара идҵаны аус хацыркуп. Убри ахәыҷы изыҩуаз нас 10 шықәса ракәын илхыҵуаз. Арзаҳал зҩызгьы лаб иоуп. Аха уи нас даԥсуаӡам, иара атәым жәлоуп. Убри азыҳәаны аусгьы ахацдыркит, нас ҳара аԥсацәа хәыҷык иаҳцәыцәгьоуп, избанзар ҳазхәыцуеит, ахәыҷы нас аԥсуа жәлар дрылааӡоуп, Аԥсны дықәынхоит, ахәыҷы изҳароуп, дӷьацароуп, иаԥхьаҟа хатәы ԥсҭазаара далалароуп. Убри азыҳәан ҳәа џьара арзаҳал аарымгаргьы, убри иахҳәаауп, усоуп ишаҳнарбо аԥсҭазаарагьы аҭагылазаашьақәагьы. Аха абри 2013 шықәса инаркны 15 ҳәа исҳәогьы иаҳа хәыҷык рхы цәырыргошәа иаҳбоит. Насгьы ицәгьоуп аиҳабы ихәыҷы изыҳәан абри аҩыза анҵара, ианиҵароуп. Аха ацәгьоура факт ыҟоуп. Аҭаацәа ирымҳәаргьы, иҟарымҵаргьы, иахьхәыргьы, иара изыхәҭоу амаҵзурақәа убри ишԥазнеир ахәҭоу? Иара иашоуп, аҵәахра ҟалаӡом ари аҩыза ацәгьоура, инагатәуп закәанла ауаҩы иҟазҵаз ацәгьоура дахьырхәтәуп. Ҳәарада, азакәан ыҟоуп, азакәан ишиашоу, ишахәҭоу аус анау, уи хымԥада дахьырхәхоит. Аха абас еиԥш афактқәа ҟалахьоу, шәара шәпрактикаҿы иаҳҳәап, аҭаацәа ианаларҵо арзаҳал, нас ианахьхәуа, аха апрокуратура анаҩсан аус аҵыхәтәанынӡа ианыҭнаҵаауа? Уи аҩыза афактқәа ыҟазаргьы ҟалоит, аха сара уажәы хаҭала исызшәаҳәаӡом. Сара спрактикаҿын уи аҩыза нас сақәымшәаӡац, убри азыҳәаны иҟазаргьы хаҭала уажәы исзыҳәаӡом. Кама, шәара шәануп, шәандууп. Абри исҳәаз азҵаара аганахьала шәгәаанагара, аҭаацәа, амчымхара иақәшәаз ахәыҷқәа рҭаацәа рхымҩаԥгашьатәы иҟоуп иахьхәуа, иҟоуп зынӡа, иаҳҳәап, ари аҵыхәтәантәи ахҭысқәа ишаҳдырбаз еиԥш, издыруа, рхәыҷқәа зықәшәо, здыруагьы, аха ҿызымҭуа. Уи еилкаауп, ус еиԥш иҟоу ан ма аб ацәгьоура далахәуп ҳәа ԥхьаӡоуп, хымԥада, закәанла аара лыдҵазароуп абри ацәгьауаҩ иеиԥш. Уи еилкаауп, аха агьи ззымдыруа, аха нас еилызкааз, иахьхәыз, убарҭ рганахьала шәа Сара урҭгьы даара, урҭгьы излеиԥшыми, избан, иара ишылҳәаз еиԥш, ҳа ҳқьабз хәыҷык даҽакала иҟазар ҟалап, иԥхаҳшьоит абри, ауаа ирылаҵәар, нас данҭыԥҳахалак, ма иара данарԥысхалак, абри иԥырхагахоит, абри ихьӡ цоит, егьиуеит ҳәа аҵәахра ҳгәы иаанагаргьы ауеит, иаҳҳәап, уажәы ҳа ҳқьабз уахәаԥшны иуҳәозар, аха ари исҵәахуеи сара, сызҩа сҵәахуама иахьа? Иахьа исҵәахуеит, аха уаҵәы ҳзықәшәо иалудыраауеи? Ани иоуи иус данақәымшәа, еиҭах даҽакахьы ихы мҩаԥигар ауеит, даҽа хәыҷык иахь диасыр ауеит. Сара сгәанала, аԥара атәы уи аӡбахә аҳәара даара игыгшәыгуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ухәыҷы ицәаԥҽра аԥара ала ҟауҵозар, нас узынхои, адунеи узықәуи? Ну, уи ирыдыргаларгьы ҟалоит. Идыршәаны. Саҭамыз, маҷк сыриашар ҳәа сҳәар, сиашамхар ҟалоит, аха азакәан ишаҳәо ала исҳәар сҭахуп. Нас иҟоуп азакәан аҿы убас, аурысшәала ҳҳәозар, понятие близких родственников. Нас близкий родственник, ан, аб, аиашьа, аиҳәшьа, гәакьа ҳәа иԥхьаӡо, он имеет право, еиҭахгьы аурысшәа ҳгьежьуазар, не свидетельствовать против самого себя своих близких. Убри азыҳәан ҳәа уажәы лхәыҷы ак лыхьын, ма лԥа, лыӡӷаб илымҳәаргьы, уи акгьы узылзуӡом. Азакәан аганахьала ус иҟоуп, аха иҟами нас даҽа ганкгьы, аморалтә гангьы ыҟоуп, хымԥада. Иахьоу акызаҵәык шәасҳәоит, абарҭ апрокуратура ибзианы ирдыруеит, ауаҩы иҷкәын, иӡӷаб, иара изааигәа гәаҟрак данақәшәалак, иакәым анырҟаиҵалак, есқьынгьы убыс ргәы иҭоуп, иара иакәӡам иҟазҵаз, иара ихараӡам, шьоукы идырҟаҵеит, абааԥсы, уҳацхраа ҳәа иҩны иаауеит. Са сҿы дааит аԥсуа хаҵак, имаҟа иеиқәа иақәҵаны, ихылԥа абас ихаҵаны, дснеир ҟалома ҳәа ашә аартны дааҩналт, уааи, узмаа, сҩеихаҵгылеит. Усҟан еиҳабыс аус зуан ахәышәтәырҭаҿ. Гәаҟрак сақәшәеит, иҳәеит, сыҷкәын дҩагылан, иҳәеит, зегь раҵкыс иахьа ҳзааигәаз аӡә дишьит, иҳәеит. иҿымаа ҳәа 10 шықәса иқәырҵан дҭакуп, иҳәеит. Ишсаҳауа ала, иҳәеит, иан ҳазҭаху, иҳҭаху дрылалан аԥара изыргоит, абри дыҿырхырц рҭахуп, уара уҿы иаауеит ҳәа абас саҳаит, иҳәеит, експертизазы. Убри уара аницхраа, иҳәеит, ӷас ушьҭысхуеит, иудыруазааит ҳәа сиҳәеит. Аԥсуа хаҵа. Уи 1300 рахьынтәи аӡәы. Аха сара исҭахуп убыс еиԥш, иҷкәын дҩагылан, хымԥада иаартны акәым ҟазҵаз, уи дихамшшаароуп хәшәы имазар, инамыси аус ауазар. Абас ауп, аха инстинкт самосохранения, ан, аб, аԥа, есқьынгьы иашьҭалоит ахҿыхра. Абас ауп. Сақәыӡбуеит ажәакала. 60 шықәса рхыҵуеит акаамеҭ ҟазҵаз, мамзаргьы еиҳаны. Урҭ анацәагьы рымаӡам, абацәагьы, аха аҭынхацәа дуқәа рымоуп, ҭыԥқәа бзиақәа змаз, убарҭ нас иархашшаауеит, убриоуп иҟалаз акаамеҭ. Убри шәара ишәҳәаз абыржәы ан еснагь дануп, лара лыҷкәын, лыԥҳа, дара, ну, илҭахуп анасыԥ дуӡӡа зегьы ирымазарц, аразҟы рымазарц, ибзиаҵәҟьаны абри рыԥсҭазаараҿы зегьы иҟаларц, абри иблыша, абри анаркоманиа ҳәа иҟоу, дара рааигәара имнеирц, аха убри еиԥш, убри даҽакуп. Уи исҭахӡам уажәы исҳәарц абри, уи ибзиоуп ҳәа. Аха абыржәы ҳазлацәажәо аус даараӡа ибзиаӡам. Ҳара ҳажәлар рзын, сгәы, абри сара, абри аԥсуара ҳәа иҟоу ҳааҟәымҵӡакәа, абарҭ ашықәсқәа ҳаҿуп аҳәара, аԥсуара, аԥсуара, аха аԥсуараҿы избан абри хәыҷык изырҵәахуаз дара? Аԥсуаагьы ақыҭақәа рҿы иҟалалон убри еиԥш иҟаз абри, ани, ахәыҷқәа ианрызнеиуаз ишакәымкәа, ахацәа. Аԥсуаа роуми иҟазҵоз, аха иахьатәи аамҭа, хәыҷык, иаҽеиҭанакуеит аамҭагьы, ҳара иҳамӡароуп. Иахьа иаҳҭахыми абри азинтә ҳәынҭқарра аргылара, азакәан, вот, верховенство закона ҳәа иҟоу ҳәа, убри азакәан ахада, аиҵбы иҟынӡа зегьы рзын изакәанзароуп. Убри ауп ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху. Аха иҟамлар убри, ҳара ари аҳәынҭқарра хәыҷы иаҳҭаху ҳаздыргылаӡом. Абыргцәа ражәа еснагь акраҵанакуан. Акраҵанакуан. Абыржәы саҭамыз, шәаргьы шәара шәҿы ус иахьысҳәо, аха абыргцәа ражәа ҳара иаҳмаҳаӡеит. Издыруеит сара абыржәы, 10 ма 11 организациа, ауаажәларратә организациа арзаҳал ҩны, абри ианраҳа, инаганы апарламент аҿы иқәырҵеит. Ижәдыруазар ҟалап, абри иҟан, аинтернет аҿгьы иадырбеит. Иаҳҭахын усҟангьы уи аҽны акопиақәа зегьы абри апрокуратураҿы инаҳгарц, аха нас ирҳәеит, апрокуратура аус иаҿуп, урҭ дара рус ҟарҵароуп, абри сара сзын уи каамеҭуп. Акаамеҭ, ишԥасҳәари, абри рыцҳара дууп, убри еиԥш абри ҳазлацәажәо аусқәа. Шықәсык иалагӡаны абри аԥхын, ҵыԥхтәи аԥхын иҟалаз, нас абри ԥшь-хҭыск ҳдыруан. Уи ҳара иаҳдыруа ауп, аха иаҳзымдыруа, сара саҭамыз, аха иара апрокуратураҿгьы ирзымдыруазаргьы ҟалап, абри ишылҳәаз еиԥш ҳара ҳқьабзала иаҳҭахуп иаҳӡарц. Уи еилыскаауеит ани, абни анацәа зыӡӷабцәа убас ирызнеиз, рҭаацәа ирҵәахыргьы, ирҭаххазаргьы ҟалап, аха ацәгьа ҟазҵаз уи дҭактәуп, убриоуп иҟоу. Насгьы абри ҳара иахьа гәыӷра дуӡӡа ҳамаӡам ани амилициа, апрокуратура, аха амилициа, апрокуратура рхала ирзыҟаҵаӡом зегьы, ажәлар зегьы ҳаидгыланы ҳрыцхраароуп. Убас сгәы иабоит. Зегь раԥхьа иргыланы ацәгьоура, хымԥада, иумӡароуп. Нас, ажәытәан Егьа ицәгьазаргьы, егьа ицәгьазаргьы. Ажәытәан уи хырхарҭак арҭон, ма ирԥшӡаны ирыӡбон уи азҵаара, мамзаргьы ишаҳҳәаз еиԥш, ахырхарҭа арҭон. Хымԥада, нас, ирҵәахуазгьы ҟаларын, уи аԥсуаа ҳара ҟазшьас иҳамоуп, ҳа ҳацәыԥхашьоит, нас зны-зынла ацәгьарақәа ҳҿахуеит. Ҳрылацәажәап аҭаацәа. Аҭаацәа рхәыҷқәа, нас, рыхьчартә еиԥш, иҟарҵар рылшои, Кама, ишԥарацәажәо, ма рааӡара аҿоума, аҭаацәагьы нас ароль ду нарыгӡоит убри аус аҿы, ашколқәа рҿы, аилырккаратә цәажәарақәа, урокқәа мҩаԥыргалар ахәҭоума, убри атәы ҳалацәажәо. Ахәыҷқәа, нас ахәыҷы ихшыҩ, идунеихәаԥшышьа зегьы ахьышьақәгылоу аҭаацәа рҿоуп. Аҭаацәа ахәыҷы дҩадасцыԥхьаӡа, иара ишықәс иаҵанакуа абжьгарақәа мҩаԥыргароуп. Ани аҭаацәеи аби иаҟаӡам уа лых, ангьы абгьы зегьы инеидтәалан гәаартыла аиҿцәажәара рымазароуп. Иаҳараӡак уажәы игәасҭо инырҳәогьы кыр шықәса иашакәым длызныҟәон ахәыҷы, ҿылҭӡомызт ҳәа, иашакәым ахәыҷы длызныҟәон ҿымҭӡакәа, уи ишԥа, изыҟалҵеи абас, илзырҟаҵеи, дызырзеилымкааи лҭаацәа абриаҟара изыхьыз ахәыҷы, лыԥсихика ианымԥшыр алшаӡом ари аҩыза зыхьыз ахәыҷы, аха иҿырҭӡом аҩны, избан, изҿырымҭуеи? Абжеиҳарак ахәыҷқәа ирзеилымкаауоуп ирзыҟарҵо, арҭ ԥааимбарқәоуп, арҭ ахәыҷқәа ҳара ҳахшыҩ дуқәа иҳамоу атәы рыздырӡом, ирзеилкааӡом аҵыхәанӡа, ишхәарҭам рдыруеит, аха изхәарҭам рзеилкааӡом. Убри азыҳәан, сара сгәанала, аҭыԥҳаума, дыҷкәынума, ҳаԥсуа қьабз иаҵакны, иаҵанакуа лырҵатәуп, иабанӡаалшо атәымуаҩ лааигәара ааира, или иааигәара ааира. Иатәума ҳара ҳаԥсуа қьабз ала иашакәым атәымуаҩы уицны ацара? Абарҭ зегьы-зегьы ҳқьабз иаҵанакуа ахәыҷқәа инаганы ирыларҵәазар, иара ахәыҷгьы ус ихы римҭар ҟалап абри агыгшәыгцәа. Иҟазар ҟалап аҭаацәарақәа рхәыҷқәеи дареи абри аимадара ахьыԥсыҽхаз, иахьмаҷхаз. Ааи. Уажәы интернет ҟалеит, ахәыҷы дшыхәыҷӡоу уахь дагоит, аҭаацәара дара рхатә усқәа рымоуп, хәыҷык еиԥҟьазар ҟалап абри аимадара. Аиҿцәажәара рыгуп ҳәа сгәы иабоит зны-зынла, избанзар, ашеи шықәсеи абриаҟара зхәыҷы илыхҭысуа, лыҩныҵҟатәи лдунеи ззеилымкааз хәыҷык ихьысҳауп, ҳәарада, реиҿцәажәара. Илдыруазароуп аҭыԥҳа ушьҭа дуеидасуа даналагалак нахыс лхы мҩаԥгашьа. Абри атәым уаҩы, арҭ уажәы зегьы-зегь рышықәсқәа дууп, ишеилыскааз ала, ҳара ҳқьабз ала аиҳабы пату иқәҵатәуп, аиҳабы абас изныҟәатәуп ҳәа ирылаҳааӡоит, ахәыҷы изеилымкаар ауеит, аха уажәы ҳазҭагылоу аамҭазы иреилыркаатәуп атәым уаҩы иҿы ирымазар ирымоу, рааигәара ишаармышьҭша. Рхымҩаԥгашьа ироуҳәалароуп. Ироумҳәакәа ахәыҷы ихаҭа изеилкааӡом. Хҩык ахәыҷқәа лымоуп ан, аб. Ҩыџьа хьҩежьқәоуп, аӡәы дмараҳә. Шыҟалеи, урҭ еиԥшны илааӡоит ан, арҭ иҟалеи араҟа? Абраҟа ан илымазароуп, аб имазароуп универсалтә ҟазшьа. Абни ҽакала зхы ныҟәызго, убри ҽакала дааӡатәуп. Ԥсихологиа аус ауроуп абраҟа. Дасу иара иҟазшьа, иара иԥсихика, иара иинтеллект, иара ауаҩы даниуа ициуа иҟазшьа ҷыдақәа, убырҭ ҭырҵаалароуп ани аби, ажәаҳәарада абри ахылаԥшра зутәуп. Абни хәыҷык имҩахыҵны ицо, убри, нас хҩык ахәыҷқәа имоуп, ҩыџьа аҷҷаҳәа аҵара рҵоит, аӡәы днаркоманхан аҩны дмааиуа абас дҟалоит. Изыҟалои? Изыҟало убриоуп, урҭ еиԥшымкәа иит, рҟазшьа еиԥшым, рыҩныҵҟатәи рҟазшьа. Убри азыҳәан иаҭахуп азнеишьа. Изаҳӡари ацәгьаура аныҟалалак, ацәгьауаҩ дааныркыларгьы, нас зегьы ҳаибадыруеит, зегьы ирҳәо, зегьы иаҳдыруеит, ауаа гәрамгарала иазнеиуеит азакәан. Дааныркыларгьы, уа уажә дааныркылеит, аха иаарласны доурышьҭуазар акәхап ҳәа. Абри, абарҭ ахҭысқәа аныҟалалакгьы зегьы ҳаԥхьоит Facebook, телехәаԥшра ҳахәаԥшуеит, ауаа ирҳәозгьы убри акәын. Уи дааныркыларгьы ацәгьауаҩ ирласны доурышьҭуазар акәхап ҳәа, ара азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнак дтәоуп, аҭамзаара шьҭасҵоит, аха азинхьчаратә усбарҭақәа рҿаԥхьа, аха азакәан агәрагара рцәыӡны иҟоуп. Еи, азакәан, насгьы абри правовая культура ҳәа ирҳәо, убри иара ахәыҷбаҳчаҿы ирҵалароуп ауаа, аӡәы изин, аӡәы итәы цәгьак ҟауҵар, уара иузыцәгьахоит ҳәа. Хәыҷык абри Кама ишылҳәаз еиԥш, аҩны уалацәажәароуп, аха ашколқәа рҿгьы уалацәажәароуп, ауниверситет аҿы, абри телевидение ҳәа иҳамоу ҳара, есымша ишәымҳәаларгьы, аха абри есымчыбжьа ишәҳәалароуп, убри еиԥш апередачақәа ҟашәҵалароуп, избанзар ауаа ибзианы ирҵалароуп дара абри рзинқәеи рзакәанқәеи, иҟоу жәдыруа, ани аконституциа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, иахьа Америка бзиа иаҳбаӡом, аха урҭ рышколқәа рҿы дара рконституциа ҿырҳәала ахәыҷқәа ирҵоит, уа нас иагьырдыруеит, убри аконституциа иану уақәныҟәалароуп ҳәа. Уи сара исҳәаӡом, уажәы уа зегьы иманшәаланы иҟоуп, уагьы акаамеҭқәа зны-зынла иҟалалоит, аха ҳара ҳҿы, ҳара ҳажәлар хәыҷуп, ҳтәыла хәыҷуп. Сара ус исыԥхьаӡоит, ахәыҷқәа ирҵалароуп зегьы. Ашкол аҿы ирыдыргалароуп, мамзаргьы иара ус ираҳалароуп, зны-зынла ароликқәа ҟарҵоит, зны-зынла иара аԥсшәагьы, аԥсшәа рҵароуп, рҵароуп анаҳҳәо, аԥсшәагьы рҵалароуп, аха абри азакәан захьӡу ушақәныҟәо рҭакԥхықәра ҳаракхарц иҵегьы. Зегь реиҳа аҭакԥхықәра змоу аҭаацәа роуп. Хәыҷы дшыхәыҷу ирҵатәуп азакәанқәа шыҟоу, азакәан уқәныҟәар шалшо. Хымԥада, уа аҭаацәа рхатә роль нарыгӡоит, ашкол, ауниверситет, уи еилкаауп. Абри усҟан абри ҳанҭырымхоз ишысҳәаз еиԥш, иҟоуп абри аконвенциа ахәыҷтәы зинқәа ҳәа. Убри ахәыҷтәы зинқәа уажәы иахьа уи иаҳҳәо зегьы убри ахәыҷқәа рзинқәа роуп изҵанакуа. Убри аԥсышәахь еиҭаганы иҳамоуп, аԥсшәахь. Гәында Кәыҵниаԥҳа ибзиаҵәҟьаны еиҭалгеит. Ашәахь аҽны Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигаз аизараҟны изыхәҭоу амаҵзурақәа ирыдиҵеит ашьауӷатә усқәа рымҩаԥысшьа иазкны уажәы-уажәы аинформациа изнаргаларц азы. Уажәшьҭа ҳара ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит азыҳәан алкаа ҟаҳҵар сҭахуп. Исҳәарц исҭаху убриоуп, Асҭанда, нас иааркьаҿны иаҳҳәоит, иарбаны цәгьоуразаалакгьы иҟалаз цәыргазароуп, ицәыругаргьы ауаҩы ахара идуҵаргьы, деиҭах, нас аурысшәахь сгьежьуеит исҳәоит, ашьаус мҩаԥгаратә закәан еидкыла ишаҳәо еиԥш иҟоуп апринцип неотвратимости наказания. Уи иаанагоит ацәгьа зуз ауаҩы ишихәҭоу азакәан инарбаны, иқәнаго дақәыршәар, убысҟан егьырҭгьы убри иаршәоит маҷк, рҽааныркылоит ҳәа исыԥхьаӡоит, иара апрактикагьы иунарбоит, ауаҩы иқәнаго данақәшәа, нас уи алҵшәа шаиуа. Саргьы сақәшаҳаҭуп, аха насгьы абри зны-зынла абри иара уажәы зны-зынла иаҳҳәалоит, Facebook аҿы ирацәаны шьоукы ирыҩуеит, иԥхашьароуп убри ишәымҳәалан, ижәымҩлан, егьырҭ амилаҭқәа ҳхыччоит ҳәа, ақырҭқәа ҳхыччоит ҳәа, убри даараӡа ибзиам ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аха шәара ус ишәҭахызар, ԥсышәала ижәыҩла, сара ус исыԥхьаӡоит. Ԥсышәамзар акгьы ишәымҩыр, нас анҭгьы еилыркаауа ҟәыдуп ҳәа сыԥхьаӡоит, аха ҳара ҳтәы ҳара ҳхала ҳазхәыцроуп, иаҳҳәароуп, насгьы абри иҟоу, бара ишыбҳәаз еиԥш, зны-зынла иара абри ацәгьа ҟазҵаз абахҭа дҭарымкыр, дацәцозар убри ҟамлароуп Аԥсны, убас сыԥхьаӡоит. Сақәшаҳаҭуп саргьы, иҟамлароуп абри аҩыза, дахьырхәлатәуп. Ауаҩы ачмазаҩ иҟаиҵо аус аҿы данахьмырхәы, еиҭах иҭаххоит, еиҭах даҽа уск ахь деихоит. Ари дынкылатәуп. Днумкыларада ԥсыхәа ааӡам. Уи иҭаацәа дҿырхуазар, убри дара ацәгьаура иҟаиҵаз даргьы иалахәуп ҳәа убас иԥхьаӡатәуп. Ибзианы убри инҭкааны ираҳҳәалар, насгьы даргьы иаангыларгьы ҟалап. Зны-зынла ус сеиԥшҳахьуеит, ахәыҷы иааӡара ҳалагоит ашьыбжьышьҭахь. 15 шықәса анихыҵлак, 20 шықәса анихыҵлак ауаҩы иааӡара цәгьоуп. Ахәыҷы дины дынкашәа аҽны инаркны ааӡара нап арктәуп. Иара убыс ауп абри аԥсшәа, аԥсшәа, аԥсшәа ҳәа гәҭыхас ирымоу. Аԥсшәа ашьыбжьышьҭахь узҵаӡом. Апрезидентра анырҭаххалак итәаны аԥсшәа ҵарала. Егьа ԥсышәамкәа, егьа егыршәамкәа мыхьтә ҟалҵ. Убри азыҳәан заанаҵы цәыкьа нап арктәуп абри аҩыза агәаҟрақәа ҟамларц азы. Исҭахуп абарҭ ашколқәа рҿы арҵаҩцәа рхыхьгьы абарҭ аԥсихологцәа имҩаԥыргалароуп еиуеиԥшым атренингқәа, ахәыҷқәа ирҿацәажәалароуп, аус рыдулароуп ицәырыргарц абри еиԥш иҟоу агәаҟрақәа. Абри аҩыза аус аилыргара, уажә иахьа шәызлацәажәо аус аилыргараҿ, ажәаҳәарада уа аԥсихиатрцәа аҭаххоит, аха ажәаҳәарада аԥсихологцәа аҭаххоит. Психолого-психиатрическая экспертиза, комплексная ҳәа иашьҭоуп убри. Уи аҭаххоит. Хымԥада, аҳәынҭқаррақәа, аҳәынҭқарра дуқәа, аҳәынҭқарра ӷәӷәақәа рҟын ҭаацәацыԥхьаӡа аԥсихологцәа рымоуп, ашколқәа рҟын акәым. Аԥсихологцәа ус нас лассы-лассы ҳрыҿцәажәозар, аконсультациақәа мҩаԥыргозҭгьы, иҟалон нас ишыхәыҷу апроблемақәа аадырԥшлар. Ҳәарада. Зықәра намӡац ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара уаха ҳазлацәажәоз атема адагьы егьырҭгьы аҵанакуеит, хыхь ишысҳәаз еиԥш, аха уи зегьы ефирк иҳазҭагӡаӡом. Ҳаԥхьаҟа ҩаԥхьа ҳарзааҭгылоит аҭаацәара рҿы амчымхара иақәшәо, иара убас хылаԥшрада адәы иқәу ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара, рыпроблемақәа ирызку атемақәа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, иҭабуп уахатәи гәаартылатәи ҳаиҿцәажәаразы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара хыркәшо шәара шәахь схы нарханы иазгәасҭарц сҭахуп даҽакгьы. Абри аефир ҳҽаназаҟаҳҵоз, даара иаҳцәыуадаҩхеит аԥсышәала ицәажәо асасцәа рааԥхьара. Ари ҳара еснагьтәи ҳапроблемоуп. Џьоукы рбызшәа рыздырӡом азы мап ркуеит, даҽа џьоукы аефир ахь ааира рҭахӡам. Уахь ачынуаа реиԥш ауаажәлар рхаҭарнакцәагьы аҵанакуеит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара иаадыруеит, шәара еиуеиԥшым актуалтә проблемақәа ирызкны аинтерес зҵоу адырраҭарақәа шәрыхәаԥшларц шышәҭаху. Уи еилкаауп, уи иашоуп. Аха сара ари атемала акгьы сҳәаӡом, егьи дықәгылааит ҳәа инеиқәкы-ааиқәкны акәымкәа, ҳара адырраҭарақәа рыҟаҵараҿы ианаҭаху ацхыраара ҳашәҭалар ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳтәылаҿы иҟоу апроблемақәа, ара ишаҳҳәаз еиԥш, зегьы еицаҳтәуп. Иахьа ацәгьара, рыцҳара, амчымхара ҳгәыла дақәшәазар, уаҵәы анцәа иумҳәан, уара уақәшәар алшоит. Убри аҟынтә апроблемақәа рыӡбараҿы зегьы ҳаидгылароуп. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Агәҭыха». Ҳара уаха ҳалацәажәон зықәра наӡам аҿар ишакәым ирызныҟәо ҭакԥхықәрас ирыдло, уи аҭакԥхықәра ахьынӡанаӡо, иахьынӡанагӡахо атәы, насгьы абас еиԥш иҟоу ацәгьоурақәа ахәыҷқәа рацәыхьчаратәы. Иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.